أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا وأنعم علينا على دين الإسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. وقال يوسف بن أسباط: علامة حسن الخلق عشر خصال. قلة الخلاف وحسن الإنصاف وترك طلب العثرات وتحسين ما يبدو من السيئات والتماس المعذرة واحتمال الأذى والرجوع بالملامة على النفس والتفرد بمعرفة عيوب نفسه دون عيوب غيره وطلاقة الوجه للصغير والكبير ولطف الكلام لمن دونه ولمن فوقه. Dan berkatalah Yusuf bin Asbat, bermula tanda baik akhlak itu 10 perkara. Kheun Yusuf bin Asbat, ya, tanda jroh akhlak, yaitu na 10 perkara. Pertama, qillatul khilaf, ya, sedikit perselisihan. Ya, sedikit perselisihan, ya, dit mukhalafah, dit perbantahan, ya, nyan tanda jroh akhlak. Artinya selalu menerima perselisihan. Teukeudi na selisihan, tapi hana saling bantah-membantah. Yang kedua, husnul insaf, dan bagus kesadaran. Wa tarku talabil asarat, dan tidak tinggal menuntut balasan. Ya, peue kheun berbuat baik geutanyoe kepada ureuëng laén hana taharap, ya, hana tatuntut balasan. Ureuëng laén beu, ya, dibalah kebaikan nyang geutanyoe peubuet keu jih. Lheueh nyan, wa tahsinu ma yabdu minas sayyiat, dan membaguskan barang yang nampak, yang barang daripada kejahatan. Kejahatan yang terjadi bak ureuëng laén selalu tatawi-tawi untuk gét. Kejahatan nyang deuh bak ureuëng laén, ya, tatawi, ya, untuk gét. Ya, kheun tahsin ma yabdu minas sayyiat. Arti jih, watée tetap geutanyoe berbaik sangka kepada ureuëng laén. Bah ureuëng laén nyan secara lahé nyan buet salah, tapi geutanyoe tetap, ya, tausahakan sangkaan geutanyoe keu ureuëng nyan beugét. Ya. Sehingga, ya, atra nyang keujahatan nyang jipeubuet nyan, na, takalon lé geutanyoe beudeuh, ya, nyan buet nyan adalah kon buet keujahatan, buet gét. Meusé jih, takalon sidroe ureuëng geujak ngon ureuëng inong. Peurumoh geuh nyan taturi, nyoe keuluwarga geuh nyan taturi, nyoe na ureuëng inong nyang hana taturi meuteugeubai geuh nyan. Nah, nyan geutanyoe han tapike ureuëng inong nyan adalah ureuëng inong nyang hareuem keu geuh nyan. Tapi tapeurbaiki sangkaan geutanyoe, tapike bahwa nyan ureuëng inong nyang na likot geuh nyan adalah ureuëng nyang haleue geuh nyan, kon ureuëng nyang hareuem. Nyan meukeue cuntoh. Nyan kheun tahsin ma yabdu minas sayyiat, membaguskan barang yang nampak ia daripada kejahatan. Wa iltimasul ma'dzirah, dan selalu menuntut kemaafan, keuuzuran. Ya, lakée meuáh. Ya. Óh lheueh nyan wa ihtimalul aza, menanggung menyakiti daripada ureuëng laén. Warruju' bil malamah ala nafsi, dan kembali dengan celaan di atas dirinya. Ya, meunyoe na ureuëng laén nyang jisakiti geutanyoe, tapeutheun, tasaba. Óh lheueh nyan celaan nyan takeumbalikan keupada droe geutanyoe. Ya, keupada jiwa geutanyoe. Tidak mencela orang lain, tapi mencela diri sendiri. Wa tafarrud bi ma'rifati uyubi nafsih duna uyubi ghairih, dan mengasingkan diri dengan mengenal aib-aib dirinya, bukan aib orang lainnya. Óh lheueh nyan tabi-tabi geutanyoe nyang tausahakan, ya, beudeuh aib droe teuh, kekurangan droe teuh beudeuh, ya, kon mencari kekurangan atau aib ureuëng laén. Óh lheueh nyan wa talaqul wajhi lis-saghiri wal kabir, dan manis muka bagi orang kecil dan orang yang besar. Ya, ureuëng ubit, ureuëng rayeuk, ya, muka tetap mameh. Wa lutful kalam liman dunahu wa liman fauqah, dan lemah lembut kalam bagi orang di bawahnya dan bagi orang yang di atasnya. Ya, muka saban mameh keu ureuëng ubit ngon keu ureuëng rayeuk. Óh lheueh nyan kalam saban lembut, baik keu ureuëng nyang i ateueh geutanyoe atau keu ureuëng nyang di miyueb geutanyoe. Nyan ciri-ciri, ya, gét akhlak menurut Yusuf bin Asbat. Wa su'ila Sahlun an husnil khuluq, dan ditanyakan akan Sahal daripada bagus akhlak. Itanyong lé gob bak Sahal, "Hai Sahal, kiban ya kheun gét akhlak?" Faqala adnahu ihtimalul adza wa tarkul mukafaah. Warahmatu lidzalim wal istighfaru lahu wasyafaqatu alaih. Maka berkata ianya Sahal, bermula sekurang-kurangnya bagus akhlak itu menanggung menyakiti dan tidak membalas, dan kasih sayang bagi orang yang menzalimi, dan minta ampun baginya orang yang menzalimi, dan kasih sayang di atasnya. Neujaweueb lé Sahal, sikureueng-kureueng that gét akhlak, ya, nyang paleng reundah jih, yaitu menerima, menanggung, sabar di ateueh menyakiti ureuëng laén. Óh lheueh nyan tarkul mukafaah, hana balah. Ya, ata nyang jipeubuet lé ureuëng laén nyang jeuet keu meularat geutanyoe, jeuet keu menyakiti geutanyoe, hana balah. Óh lheueh nyan rahmah keupada ureuëng zalim. Ya, sayang teuh keupada ureuëng nyang ilanya geutanyoe. Wal istighfaru lahu, dan minta ampun dosa baginya ureuëng nyang zalim. Ya, na ureuëng zalim teuhadab geutanyoe, nyan sayang teuh keu ureuëng zalim nyan. Óh lheueh nyan talakée ampun dosa bak Allah Taala ureuëng zalim nyan. Óh lheueh nyan syafaqah, ya, kasih sayang di ateuehnya ureuëng nyang zalim. Nyan meunyoe na lagée nyan, ka lagak that akhlak teuh. Wa qila lil Ahnaf bin Qais, "Mimman ta'allamtal hilma?" Dan dikatakan orang bagi Ahnaf bin Qais, "Mimman ta'allamtal hilma, dari siapa engkau belajar akan kasih sayang?" Pat neumeurunoe sifeuet, peue kheun peunyabar santun droeneuh. Nyan bai dan lé ureuëng bak Ahnaf bin Qais. Faqala min Qais bin Asim. Maka menjawab ianya Ahnaf daripada Qais bin Asim. Ya, geujaweueb lôn meurunoe, ya, sifeuet sopan santun peunyabar nyan, yaitu bak Qais bin Asim. Ya. Sang ayah geuh nyan, ya. Ahnaf bin Qais. Ya, tanyong lé gob bak soe neumeurunoe sifeuet hilmi nyan, bak Qais bin Asim. Qila wa ma balagha min hilmihi. Dikatakan orang, dan ke mana sampai daripada kasih sayangnya Qais? Ya, kiban sifeuet hilmi nyan, peunyabar atau penyantun, santun, ya, nyang na bak Qais bin Asim. Qala, geujaweueb lé Ahnaf, "Bainama huwa jalisun fi darih." Sedang-sedang dianya Qais itu yang duduk di dalam rumahnya. Id atathu jariyatun lahu. Tiba-tiba didatangi akannya Qais oleh budak perempuan baginya Qais. Bi sufudin alaihi syawa, dengan alat panggang di atasnya itu ikan bakar. Jadi bak siuroe Qais teungoh duek-duek di rumoh. Ya, tiba-tiba lewat lamiet. Lamiet nyan imé busoe panggang dan eungkot i dalam nyan, i dalam panggang nyan. Fasaqata min yadihi, maka jatuh ianya panggang daripada jaroenya budak perempuan. Fawaqa'a ala ibnin lahu saghirin, maka menimpa di atas anak laki-laki baginya Qais yang masih kecil. Famata, maka meninggai ia. Ya, jadi watée geumé nyang panggang nyan, rhot panggang bak jaroe, keunong treuk aneuëk Qais nyang mantong ubit, meninggai. Fadahasyatil jariyah. Fadahasyatil jariyatu, maka dahsyatlah jariyah. Nyan lamiet perempuan nyang bunoe. Geutabrak yoi. Aneuëk Said ka maté gara-gara rhot panggang buet jih. Faqala laha, maka berkata ianya Qais baginya budak perempuan, "La rawa alaiki. Anti hurratun liwajhillahi ta'ala." Ya, geukheun lé Qais, ya, bak lamiet nyan, "La rawa alaiki, tidak ada ketakutan di atas engkau. Anti hurratun, engkau sekarang merdeka, liwajhillah, karena zat Allah Ta'ala." Ya, jadi lam keadaan cukup yö lamiet nyan, ya, geukheun lé Qais, hana peue yö. Ya, gata bak detik nyoe ka merdeka. Ya, lamiet, ya, rhot panggang ya teuh aneuëk, aneuëk meninggai. Ya. Tapi geupeumeurdeka. Ya. Nyan peue kheun sifeuet hilmi nyang na bak Qais. Hana, peue kheun hana cepat marah, santun dan sabar. Wa qila, dan dikatakan orang, "Inna Uwaisal Qarani kana idza ra'ahu sibyan yarmaunahu bil hijarah." Sesungguhnya Uwais Al-Qarani ada ia apabila dilihat akannya Uwais oleh para kanak-kanak, niscaya melempar oleh mereka itu akannya Uwais dengan batu. Uwais Al-Qarani, teuh geujak-jak ikalon lé aneuk miet, icruk ngon aneuk batée. Ya. Uwais, ya, peue kheun sidroe ureuëng nyang sangat terkenal di langét. Ya, i bumoe inoe teusom, tapi di langét, ya, sangat terkenal, yaitu di kalangan para malaikat nyan that geuturi Uwais Al-Qarani. Berbakti kepada ureuëng chik nyan rayeuk that. Jadi nyan teugeujak-jak, ya, meunyoe meurumpok ngon aneuk miet, icok batée lé aneuk miet, icruk. Fakana yaqulu lahum, maka ada ianya Uwais itu yang berkata bagi mereka itu kanak-kanak, "Ya ikhwatah, in kana wala budda, ya, farmauni bis-sighar hatta la tudmau saqi fatamnauni anis shalah." Wahai saudaraku, jika memang tidak boleh tidak engkau melempar, maka lempar olehmu akan daku bisighar, dengan batu yang kecil, sehingga tidak engkau membuat berdarah betisku. Fatamnauni anis shalah, maka engkau tegah akan aku daripada sembahyang. Geukheun aneuk miet nyan, "Hai nyak, meunyoe memang meusti kah seunang ka teukarhom lôn, meusti beukarhom lôn, karhom ngon batée ubit-ubit teuh. Ya, meunyoe ka rhom ngon batée rayeuk, nyan teubiet darah awak putéh lom. Ya, teubiet darah putéh, enteuk hanjeuet lôn seumayang. Ka rhom batée weuek beuet enteuk. Ya, meunyoe batée weuek beuet hana peue-peue. Nyang keumeunan. Kon bék, ya? Kon bék, kon geuti geubi. Nyoe geutanyoe kon kadang mantong paléng kureueng deukeung, kan? Ya, ya kan? Ya. Bék rayeuk that batée nyan, ka rhom batée weuek beuet mantong. Nyoe keunong batée rayeuk nyan teubiet darah bak putéh lom, hanjeuet lôn seumayang tu. Ya. Ka. Wa syatama rajulun Al-Ahnaf bin Qais. Dan mencaci oleh seorang laki-laki akan Ahnaf bin Qais. Ya, Ahnaf bin Qais bunoe itu ureuëng nyang sifeuet deungon sifeuet santun. Ya. Tageumeurunoe bak ayah geuh. Dicaci oleh seseorang laki-laki akan Ahnaf bin Qais. Wa huwa la yujibuhu. Dianya Ahnaf itu tidak menjawab ia. Wa kana yatba'uhu, dan ada ianya Ahnaf itu yang mengikuti ia akannya laki-laki. Jadi, na ureuëng iteunak Ahnaf bin Qais. Hana geujaweueb geuh nyan. Hana geujaweueb meudikrek pih. Ngon lheueh geuseutôt ureuëng nyang teunak geuh nyan, geuseutôt likot. Falamma qaraba minal hayy, maka manakala mendekat ianya Ahnaf daripada masyarakat kampung, waqafa, niscaya berhenti ia, waqala, dan berkata ia, "In kana qad baqa fi nafsika syai'un faqulhu, kai la yasma'uka ba'du sufaha'il hayy fayu'zuka." Watée karab trok nyang bak binéh gampông, ya, geudong nyan Ahnaf bunoe, geukheun bak ureuëng teumeunak, "Jika ada sungguh kekal di dalam jiwamu sesuatu, maka katakan olehmu, supaya tidak mendengar akan engkau oleh sebahagian orang-orang bodoh dari kampung ini, fayu'zuka, maka menyakiti oleh mereka itu akan engkau." Cit trok gampông geukheun, peue teuma na tinggai mantong. Nyang hana habéh takheun lam kulông, meunyoe na mantong tinggai, taseueb laju inoe. Meunyoe trok keudeh that teuk, ideungoe lé ureuëng gampông nyan. Meunyoe ideungoe lé ureuëng gampông nyan, nyan ipoh teuh. Nyoe gohlom ideungoe lé awak nyan, peue teuma na rencana taneuk kheun keu lôn, takheun ju bak habéh. Hana geujaweueb teupeu. Wa ruwiya anna Aliyan karamallahu wajhah da'a ghulaman lahu, dan diriwayatkan bahwa sungguh Ali karamallahu wajhah memanggil akan lamiet baginya Sayyidina Ali. Falam yujibhu, maka tidak menjawab ianya budak akan dianya Ali. Fada'ahu salisan, saniyan wa salisan, maka memanggil ianya Ali akannya budak akan dua dan tiga kali. Falam yujibhu, maka tidak menjawab ia. Saidina Ali neuhôi lamiet nyan. Sigoe, dua goe, lhée goe, hana iseuôt-seuôt. Faqama ilaihi, maka berdiri ianya Ali kepadanya budak. Fara'ahu mudtaji'an, maka melihat ianya Saidina Ali akannya budak lagi berbaring. Geujak kat deungoe lé Saidina Ali, kalon teuéh-éh keudroe. Faqala, "Ama tasma' ya ghulam?" Qala, "Bala." "Adakah tidak engkau dengar, wahai budak? Peue hana kadeungoe watée lôn hôi?" Ijaweueb lé lamiet, "Na lôn deungoe." Qala, "Fama hamaluka ala tarki ijabati?" Maka apa yang mendorong engkau di atas tidak menjawab panggilanku? Man pakon man, meunyoe na kadeungoe, pakon man hana kaseuôt watée lôn hôi? Pakon hana kajak? Qala, "Amantu uqubataka, fatakasaltu." Berkata ianya budak, "Ulôn anggap aman siksaan engkau." Ha, maka beu-o lah lôn. Meunoe, adak hana lôn jak pih hana deuh. Ha, kan? Ha, lôn meurasa aman daripada siksa droeneuh. Nyan tu jih adak hana lôn jak, hana deuet, hana poh lôn. Nyang gara-gara nyan na lam peurasaan lôn meunan meubeuet lôn jak. Kan? Keu lheueh nyan. Qala, maka, faqala, maka berkata ianya Ali, "Imdi. Fa anta hurrun li wajhillahi ta'ala." Berlalu olehmu, maka bermula engkau itu yang merdeka karena zat Allah. Oh, meunyoe meunan kapeugah ka keuh, nyoe kah ka lôn peumeurdeka. Ya. Geupeumeurdeka ilôn, kon beungéh. Wa qalat imra'atun li Malik bin Dinarin, dan berkata seorang perempuan bagi Malik bin Dinar rahimahullah, "Ya Mura'i." Faqala, "Ya hadhihi, wajadtu ismi alladzi adallahu ahlul Basrah." Wahai orang yang ria. Faqala, maka berkata ianya Malik bin Dinar, "Ya hadhihi, wahai ini perempuan, aku dapat akan namaku yang disesatkan akan dianya oleh ahli Basrah." Malik bin Dinar ihôi lé ureueng inong, "Hai ureueng nyang ria." Hana beungéh nyan. Wa kana li Yahya bin Ziyad Al-Hari'i ghulamu su'in, dan adalah bagi Yahya bin Ziyad Al-Hari'i itu na lamiet nyang brôk akai. Faqila lahu, maka ditanyakan orang baginya Yahya, "Lima tumsikhu?" Kenapa engkau pertahankan akan budak itu? Na lamiet nyang brôk akai saboh, nyang lé gob bak Yahya nyan. Pun peutheun nyang lamiet nyan, bukan neupeubloe keudeh. That brôk akai. Geujaweueb lé Yahya, "Li ata'allamal hilma alaihi." Lôn peutheun jih, hana lôn peubloe, hana lôn pinah-pinah sajan lôn, supaya bahwa aku belajar akan santun di atasnya budak. Ya, lôn meurunoe sifeuet hilmi, lôn meurunoe sifeuet santun bak jih. Karena jih brôk akai, ya, nyan teumpat meurunoe lôn. Ya, maka lôn peutheun jih, hana lôn peubloe-peubloe. Jadi, tena ureueng brôk akai nyan inan teumpat meurunoe. Ya. Lagèe dalam kitab jih, bak kitab bagian meukawen, na teupeugah. Teumasok tanyoe jeuet teurencana tameukawen teuh untuk talatih jiwa teuh, untuk mujahadah. Ya, jadi untuk jeuet teuh tasaba teuh lé tameukawen. Ya, ék tapeutheun, kan? Ya, untuk meurunoe. Nyan geuh nyan nanti. Ya. Lé Yahya bin, ya, nyan hana geupeubloe, Yahya bin Ziyad geupeutheun lamiet brôk sajan geuh nyan untuk geumeurunoe sifeuet, ya, santun. Hana cepat marah. Fa hadhihi nufusun qad zallalat birriyadah. Maka bermula ini segala jiwa-jiwa itu sungguh hina ianya jiwa itu dengan latihan. Fa'tadalat akhlaquhu, maka luruslah akhlaknya, wa naqiyat, dan bersihlah, minal ghasyi, daripada kotoran dan tipuan dan dendam. Ya. Fa asmaratir ridha, maka membuahkan akan ridha dengan tiap-tiap barang yang ditakdirkan akan barang oleh Allah Ta'ala. Dan bermula dianya ridha dengan apa yang ditakdirkan oleh Allah Ta'ala itu penghabisan bagusnya akhlak. Nyan contoh-contoh nyang ka lheueh neupeugah tanyoe lé Al-Ghazali likot, ya. Ya. Malik bin Dinar, lheueh nyan Saidina Ali, ya, Ahnaf bin Qais, Qais bin Asim. Nyan jiwa ureueng nyan, nyan ka peue kheun ka tundok mandum. Ka hina jiwa nyan deungon sabab latihan-latihan. Ka seuring geulatihan, maka ka item meunan. Sehingga akhlak geuhnyan lurus, bersih daripada sifeuet-sifeuet, ya, nyang hana gét. Ya. Watée ka beureuséh nyan pun menghasilkan ridha, membuahkan ridha terhadap putra yang takdirkan lé Allah Taala. Peue nyang geutakdir lé Allah Taala teutap ridha. Ya. Nyang ka meuhakikat ureuëng. Ridha terhadap putra nyang takdir lé Allah Taala nyan adalah ujong-ujong daripada gét akhlak. Ya. Paling puncak. Tiep lagée bunoe aneuëk miet icruk Uwais Al-Qarani. Tho yue cruk nyan Uwais nyan meunyoe kon Allah Taala. Ya, cuma karena hai geuteun takai geupeugah bèk rayeuk that beutée. Geutakdir lé Allah Taala bak namiet nyan trok cruk Uwais. Geutakdir lé Allah Taala bak lamiet inong bunoe rhot panggang di ateueh aneuëk Qais bin Asim. Nyan nan takdir lé Allah Taala pane na teujadi. Ya, kan? Ya. Jadi, watée ureuëng akhlak geuhnyan nyang ka geulatihan, jiwa geuhnyan ka seuring geulatihan, maka luruslah akhlak. Watée akhlak nyan ka lurus, segala sesuatu yang ditakdirkan oleh Allah Taala tetap ridha. Ya, jadi hana deuh lé seubab nyan. Nyoe jih bunoe meunyoe bak Uwais nyan, kon aneuëk miet geuhnyan nyang deuh, kon aneuëk miet cruk geuhnyan. Peue cit takdir Allah. Ya, kon panggang nyang ipeurhot, kon hana hati-hati lamiet sehingga rhot panggang di ateueh aneuëk Qais bin Asim. Tapi nyang deuh nyan adalah takdir Allah, ridha geuh. Ya, nyan ka paling tinggi daripada akhlak. Fa inna man yakrihu fi'lallahi ta'ala wa la yarda bihi fa huwa ghayatu su'i khuluqih. Maka barang siapa yang benci ia akan perbuatan Allah Taala dan tidak ridha ia dengannya perbuatan Allah, maka dianya itu si abéh-abéh brôk akhlaknya. Ureuëng nyang benci terhadap buet Allah, hana geuridha terhadap buet Allah Taala, nyan paleng brôk akai, hana lé brôk blah déh nyan. Ya, ureuëng nyang benci terhadap takdir Allah, ya, nyan paleng brôk. Ya, ghayatu su'i khuluqih, abéh brôk. Na brôk blah déh nyan hana lé kabéh. Ya, benci terhadap perbuatan Allah. Dalam alam nyoe, ya, sebenarnya hakikat jih tidak ada yang terjadi selain daripada perbuatan Allah. Hana nyang teujadi selain daripada buet Allah. Mandum buet Allah. Cuma karena geutanyoe awam that-that, ya, nyang deuh buet nyang kon Allah. Hana deuh buet Allah. Eh? Dumpeue meunan. Karena na heuet droe teuntu taneuk jak, tapike tanyoe jak nyan jak droe teuh. Pai bak geutanyoe heuet sagai. Heuet taneuk jak, liang ka tajak, até tajak nyan tapike jak nyan buet droe teuh. Bahai bak geutanyoe heuet sagai neuboh lé Allah Taala. Neusom buet Allah Taala dalam heuet geutanyoe. Jadi, payah tika trok-trok sagoe, ya, beudeuh sigoe, ya. Fahaula'i dhaharatil alamatu ala dhawahirihim. Maka mereka itu nampaklah tanda-tanda di atas zahir mereka itu, kama dzakarna, sebagaimana barang telah kami sebutkan. Nyan ureuëng nyang jih bunoe nyang gét-gét akhlak, ya, nyan akhlak nyan kan buet atra lam batin. Ya. Lahé tanda-tanda nyan bak anggota lahé geuh nyan. Nah, gét até geuh nyan, gét akhlak geuh nyan lahé, ya, bak anggota batin geuh nyan. Faman lam yusadif min nafsihi hadhil alamah fala yanbaghi ay yaghtarra bi nafsihi. Maka barang siapa yang tidak berbetulan daripada ini oleh segala tanda-tanda, maka tidak pantas bahwa tertipu ia dengan dirinya. Fayadhunnu biha husnal khuluq, maka menyangka ia dengan dirinya akan bagus akhlak. Nyang geutanyoe tapeuriksa nyang sifeuet-sifeuet nyang ka leubeh likot nyan hana habéh na bak geutanyoe lom. Nyan bék sagai-sagai geutanyoe teutipu deungon diri geutanyoe. Arti jih bék tanggap droe teuh, ya, ka jroh akhlak. Bal yanbaghi an yasytaghila birriyadah wal mujahadah, akan tetapi sepantasnya bahwa berbimbang ia dengan latihan dan mujahadah dan berjuang, ila an yablugha darajata husnil khuluq, hingga bahwa sampai ia seseorang akan derajat bagus akhlak. Ya, tabi-tabi geutanyoe latihan lawan keinginan-keinginan nafsu, supaya beutrok geutanyoe bak derajat gét akhlak. Fa innaha darajatun rafi'ah la yanalaha illal muqarrabun wasiddiqun. Karena sesungguhnya derajat bagus akhlak itu derajat yang sangat tinggi, yang tidak dicapai akannya derajat kecuali oleh muqarrabun, orang-orang yang didekatkan dengan Allah Subhanahu wa Taala, wasiddiqun, dan orang-orang yang sangat benar. Nah, jadi jroh akhlak nyan derajat paling tinggi. Nah, soe nyang reumpok pangkat nyan jroh akhlak? Muqarrabun. Nah, ureuëng-ureuëng nyang ka neupeutoe lé Allah Taala, ya, untuk toe deungon Allah. Ya, oleh nyan, ya, siddiq, ya, siddiqun, orang-orang yang ka sangat benar, ya, di dalam beribadat dan di dalam akhlak. Ka habéh. Wallahu a'lam bishawab, ilaihil marji' wal. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim.